Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, aprova orsamentu 200 mil ba seksaun ka eventu hotu-hotu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Ho nune'e mós estrutura Autoridade RAEOA atu koordena de'it no ajusta atividade hotu-hotu ho Prezidente Komisaun Nasionál. Ao mesmo tempo mós hanesan Ministru Administrasaun Estatál maka sai responsavel másimu. APB 23 Online News hodi ita ba rona hamutuk informasaun kompletu husi Sekretáriu Asuntu Administrasaun, Señór Ande Lao. Hanoin ba orsamentu ba 28 Novembru, husi Rejiaun Administrasaun Espesiál, husi ita-nia Na'i Prezidente Autoridade. Nia aprova orsamentu ho montante 200 mil. 200 mil. 200 mil. Ba eventu hotu-hotu, seksaun hotu-hotu iha Rejiaun Administrativa. Ita-nia preparasaun ne'e agora, Komisaun Lokál iha RAEOA. Nia koordena no ajusta atividade hotu-hotu ho Prezidente Komisaun Nasionál, ao mesmo tempo hanesan Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, responsavel másimu nasionál. Ita Oekusi ne'e ajusta no koordena servisu ho governu nasionál atu susesu eventu loron importante ne'e hanesan loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha RAEOA. Atividade prinsipál ruma, fatin isar bandeira iha 1 de Maio ne'e presiza governu sentrál iha ne'e ona, hamutuk ho ami iha ne'e ona, atu rekonstrusaun. Rekonstrusaun. Arrega buat ne'ebé seidauk di'ak, ita ajusta. Sin, ita ajusta no halo konstrusaun atu tama kategoria tuir regra parada ne'e. Parada ne'e. Ida-ne'e mak ba, semana ida-ne'e ami esforsu maka'as para bele konstrusaun hanesan fatin isar bandeira ne'e kuaze atinje ona 75%, aban kuaze hotu. Segundu, mak atividade ita-nia grupu isar bandeira sira, sira-nia fatin, sira iha ne'e ona, sira husi nasionál mai iha ona, iha ne'e, sira konsentra iha fatin karantina, eks karantina iha ida-ne'e programa ida-ne'e, Prezidente Autoridade autoriza komisaun atu tau atensaun maka'as ba sira-nia fatin, tanba atu asegura ita-nia membru isar, grupu isar bandeira husi estudante 13 munisípiu, 13 munisípiu iha. Entaun sira tenke deskansa di'ak, han di'ak, hemu di'ak, atu mai treinu iha fatin isar bandeira mai. Terseiru, parada. Parada militár. Ne'e mós sira iha tempu mós aban, kedua sira iha aban. Entaun, atividade sira seluk ligasaun ho 28 de Novembru, mak hanesan feira. Feira. Feira ne'e agora konsentra iha fatin Lifau. Ne'e mós orsida ita-nia ministru estatál mai ona iha fatin ne'ebá, koordena hamutuk ho komisaun lokál sira atu partisipasaun másimu atu ba eventu ida-ne'e mós tenke klaru, tenke fiksu tanba planu ida dia 23, ita-nia Primeiru-Ministru sei mai loke abertura nasionál. I seluk tan atividade korrida kavalu. Korrida kavalu ne'e, nia fatin agora daudaun servisu iha ne'ebá. Tanba ita-nia Prezidente Autoridade halo kontratu ho kompañia firma Warsai. Nia mak bele toma atensaun, halo konstrusaun ba fatin kuda halai ne'e. Tanba tuir jadwal, ajenda kalendáriu husi subkomisaun sira, dia 24, dia 24 tenke kuda halai. Ne'e ba kuda lokál husi rejiaun administrativa. Depois de isar bandeira, dia 30 to'o dia 7 de dezembru, iha tan korrida kavalu ba parte nivel rejionál. Nivel rejionál, inklui mós ita-nia viziñu sira, husi NTT, Kefa, Soe, Belu, i husi munisípiu, ita-nia munisípiu sira iha rai-boot ne'ebá, sira mós mai bele sira-nia kuda, atu mai karu iha. Ne'e fahe ba seksaun. seksaun Isar da Bandeira, Korpu Isar da Bandeira, i depois seksaun, inklui seksaun Movimentasaun das Matas, husi suku sira Maria ne'e, i seksaun de hanesan hamoos fatin hotu Penharau, Tengemos. Depois seksaun Lemos, seksaun Kuda Ruka Batu, Kuri Ruka Batu, i seksaun hanesan animasaun ita-nia populasaun sira mai konsentra, kalan kulturál durante dia 23 to'o dia 28. I inklui mós ai-han, transportasaun, depois ne'e tama iha be 300 mil ne'ebé Prezidente Autoridade aprova. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.